BJP go back! Go back! Honorable Speaker, দিছপুৰত, দিছপুৰ এছেম্বলিৰ যোনটো স্পীকাৰ, স্পীকাৰো মানে ইমিডিয়েটলি তাক ডিছমিছ কৰিবলৈ কাৰণে আমি এটা ডাঙৰ ডিমাণ্ড কৰিলোঁ যে ইমিডিয়েটলি ডিছমিছ কৰিবলৈ কাৰণে আমি এটা ডাঙৰ ডিমাণ্ড দিলোঁ আজি। কাৰণ এই ভিডিঅ' চাই কিনি এতিয়া কাৰ্বি আংলঙতো মানুহবিলাকক বহুত লাজ পাই গৈছে। কাৰণ বহুত মানুহে বিদ্যা সিং ইংলেঙৰ এটা hope and aspiration লৈ কিনি তাক ভোট দিছে, জিকাই দিছে, বাৰে বাৰে তাক MLA হৈছে, CM হৈছে, তাক এটা বহুত হোপ আছে মানুহসকলে, আমাৰ ভোটাৰ্ছসকলে আৰু কাৰ্বি আংলং ৰাইজসকলে বহুত ৰেচপেক্ট দিয়ে, কিন্তু তাৰ নিজে এই একশ্যন, ইৰেছপনচিবল কাম যোনটো অপেনলি যোনটো কৰাৰ কাৰণে পাব্লিকত এইটো ওলাই গৈছে। এই ওলোৱাৰ কাৰণে এইটো একশ্যন ল'ব লাগিব। আৰু BJP যোনটো president, state president Dilip Saikia, Dilip শইকীয়া আণ্ডাৰত তাৰ এজন বিধায়ক, তাৰ BJP বিধায়ক, এই তাৰ কাৰণে ইমিডিয়েটলি দিলীপ শইকীয়াৰ পৰা একশ্যন ল'ব লাগে বুলি আমি এপিল কৰোঁ। যদি একশ্যন যদি নলয়, যদি একো তাক যদি ডিছমিছ নকৰে, এক্সপেল নকৰে, পাৰ্টিৰ পৰা এক্সপেল নকৰোঁ, MLA পৰা ডিছমিছ নকৰোঁ, তেতিয়াহ'লে এই BJP পাৰ্টিয়ে এইটো এনকাৰেজ কৰি আছে এইবিলাক পৰ্ণগ্ৰাফি কিবা কিবি কাম এটা কৰিবলৈ কাৰণে এটা ৰাস্তা দেখাই দিছে। এই ৰাস্তাটো ব্লক কৰিবলৈ এতিয়া ভালকে একশ্যন ল'ব লাগিব। ইমিডিয়েটলি তাক MLA পৰা ডিছমিছ কৰিব লাগিব আৰু BJP পাৰ্টিৰ পৰা তাক এতিয়া এক্সপেল কৰিব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। তো এই ক্ষেত্ৰত যে ইমান ৰেছপনচিবল মানুহ, ইমান ওপৰতকে দুই, তিনিবাৰ, চাৰিবাৰকৈ MLA বিধায়ক হৈছে, CM Karbi Anglong autonomous কাউন্সিলত বহিছে দুই, তিনিবাৰ, পাঁচবাৰ। তো ইমান ৰেছপনচিবল, ইমান ছিনিয়ৰ মানুহ যদি এনেকা ৰোল মডেল দেখাই দিয়ে, অপেনলি দেখাই দিয়ে, তেতিয়াহ'লে এইটো ইমান ৰেছপনচিবিলিটি ল'ব পৰা MLA নহয়। এইটো কাৰণে আমি ক'ব বিচাৰোঁ, ইমিডিয়েটলি তেখেতে MLA পৰা ডিছমিছ হ'ব লাগে। আমি এপিল দিব বিচাৰোঁ, অনাৰেবল গভৰ্ণৰে এইটো ইনিচিয়েটিভ একশ্যন ল'ব ইমিডিয়েটলি, কাৰণ গভৰ্ণৰটোতো এজন ৰেচপেক্টেড মানুহ, ৰেচপেক্টেড পোষ্টত আছে। তে গভৰ্ণৰ আমাৰ এজন guardian, Sixth Schedule area guardian কিবা পোষ্টত হয়, তেতিয়াহ'লে গভৰ্ণৰে এইটো একশ্যন ল'ব বুলি আমি হোপ কৰিব পাৰোঁ। Secondly, chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা, হেনতে আণ্ডাৰত যিমান বিধায়ক আছে, BJP-ৰ ইলেক্টেড বিধায়ক, MLA, এইসকল যদি এনেকা কেৰেক্টাৰলেছত যদি পাব্লিক ওচৰত যায়, তেতিয়াহ'লে এইটো বহুত বেয়া reputation. District administration masi pu kangtunglo. Athe labangso video circulate ke lake kachobai pu kalilo. Anuttin along ta le-etlo, Facebook along an tame, lasi non nelitum kipu kangtung abang ke lahenlo, alangliphan arrest serak nangji non amat. Immediate arrest nangpo, lapen alangli lason otlangno keklem ke nelitum ahin pen condemn lo, lapen BNS ateng, section 68 ateng pen, ningkan 5 pen abat an alangli jail thap nangji lapen chejang nangji. Lahenlo nelitum pen ke, lapen jongsi bengbedet pulo tangte nelitum ingtangrak pen chesongji, lapen nelitum amonit aphan, non district administration aphan ta kipulo, nelitum amonit aphan jongsi kebeng dokok pulo tangte ingtangrak pen chesongji, anpen ke nelitum State Human Rights Commission lapen National Human Rights Commission along nelitum lo pale damji. Komat a-police atum si nelitum aphan nangkenep ma lake apor si thanpo, nelitum action enthuji latum aphanta. Lasi non nelitum ining kipung lapen lapuson nelitum therak meme akam ba sailangno nelitum emek athengno ketheklong ke lake nelitum condemn lo, lapen BJP a-team atum aphan an lapen state a-president lapen district a-president anparta me la Chief Minister aphan ta nelitum pachini kangtung ke lahenlo, la immediate laphan MLA anghoi pen pisunsi terminate nangji pu abang nelitum kipuji pu abang ke. Athema alangli non immoral akam si keklemlo, a-ot kelangno akam si keklemlo, inut legislator pulo tangte state along ke aron kapinchongdun nangji abang pulo la. Aron kapinchongdun nangji abangphusi lason otlangno klemrong pulote kopine ining kethe dolang ma itum Karbi Anglong arat atum. Avelo kedi, avelo pu apotsi alangli arpu pen dak kesun nangji binong lo lake. Lasi nelitum kipu kangtung abang lahenlo, immediate arrest nangpo. We condemn this act committed by Bidya Sing Engleng, the MLA of Diphu constituency. And as per law, as per BNS section 68, he should get punished, he should be imprisonment as per law. Lasi section 68 ateng pen ningkan 5 pen abat an itum ajat ta chininelo, BNS ateng pen beng nangpo. আমি দাবী কৰিছোঁ যে বিদ্যা সিং এংলেঙক এৰেষ্ট কৰা, মানে শাস্তি দিব লাগিব, মানে 5 বছৰৰ পৰা বেছিকৈ শাস্তি পাব লাগিব ইয়াৰ আইন মতে, সেইটোহে আমি দাবী জনাইছোঁ।